Bapa nami, raja nami, jolo mardaun bogu ma hita asa tamulai pangkataionta. Songon i ma pangidoan nami tu hamu tulang dohot hulahula nami Raja Siagian dohot di saluhut raja ni tutur nami. Tes, tes. Jadi, mauliate ma tutu di hamu amangboru nami raja i, Raja Manurung. Jadi, songon i ma tutu di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Di naung tangkas tutu pangidoan ni amangborunta raja i, Raja Manurung, jolo mardaun bogu ma inna hita saluhutna. Boha di hita horong ni hulahula? Dos rohanta? Jadi songon i ma amangboru, dos ma rohanta amangboru. Jadi mauliate ma tulang. Amangboru, tulang, alana adong do dalan nami laho pasangaphon hamu saluhutna, i ma marhite tutu tudu sipanganon. Tu jolo ni ise ma baenon nami tulang? Jadi mauliate ma amangboru, dison ma baen hamu ala jambar ni adopan do tong amangboru na ate. Jadi tulang. Jadi ala jambar ni adopan do tutu amangboru, putarhon hamu ma tu luha ni amangboru. Jadi amangboru nami. Jadi i ma tulang, dohot hamu saluhutna raja ni tutur nami, tung asa tudu-tudu sipanganon, sititik ma inna sipompa, golang-golang pangarahutna. Godang so sadia na pinasahat nami laho pasangaphon hamu saluhutna raja ni tutur nami, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Na laho marsipanganon ma hita tulang, ise ma hita mambaen tangiang mangan. Mauliate ma amangboru, ala hamu do na patupahon, hamu ma mambilang tangiangta mangan. Boti ma amangboru. Mauliate ma tulang, sonari pinasahat ma tu seksi kerohanian, abang Ompu Talita mambaen tangiang mangan. Jadi, paboa hamu boru nami, songon dia partonding ni sipanganonta. Santabi bolon di oloan na pinasangapan, songon parmanganon raja nami, apala di tingki on parasmangat do. Dua ma tempatna di Sabula Siamun ma. Di bagas. Sada ma di jolo ni raja i. Songon i ma jolo. Kata songon ala laho parmanganon. Mauliate. Jadi mauliate ma amangboru. Sonari pinasahat ma tu seksi kerohanian. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu ya Bapa pada malam hari ini, di mana kami dapat berkumpul dengan hula-hula boru di tempat ini, di mana Engkau telah panggil natua-tua kami dari hadirat-Mu, natua-tua dari keluarga kami, Ompu Buana Manurung. Allah Bapa di sorga, pada malam hari ini, yang hula-hula boru bersepakat untuk martonggo raja. Namun sebelumnya, Bapa, kami akan menikmati makanan yang telah disediakan. Terlebih dahulu, ya Bapa, makanan ini Engkau kuduskan agar menjadi kesehatan dan kekuatan bagi tubuh kami, untuk kami dapat melakukan pekerjaan kami seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih, Bapa di sorga, dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami mengucap syukur kepada Bapa di sorga. Amin. Sititik ma inna sipompa, golang-golang pangarahutna, tung songon i pe na boi tarpatupa hami raja nami, sai godang ma pinasuna. Marjongkon ma hita. Parjolo ma hamu raja ni tulang. Boi deba tu bagas, boi dison deba. Na dia ma na ma. Jadi hita sian on ma. Tu bagas ma hita, na mardongan tubu. Asa tor boi angka tulangta. Iya. Bagus, bagus, bagus. Jadi, boi sian on tulang, tu bagas satonga. Olo. Boi tu bagas. Ala nga adong dua inganan. Tapi mas pagi pagi soka. Oma. Iya, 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 manu. 350. Inang. Horas, Inang. Canda, Inang, ya. Celani Siagian. Aset lah. Posisi? Hah? Posisi aja. Ah, bona ni ari. Ois. Mantap tuh. Bagaimana ini? Mudah-mudahan, Pak. Di hamu tulang rorobot nami Raja Sitorus. Di hamu bona tulang nami Raja Batubara. Di hamu bona ni ari nami Dolok Saribu. Di hamu hulahula na marhahamaranggi Raja Sitorus, Raja Siboyan, Raja Kalimantan. Di hamu hulahula nami anak manjae Raja Hutapea, Raja Simanjuntak, Raja Ginting, Raja Marpaung, Raja Manalu, Raja Sinurat, Raja Siagian. Hulahula sian pahompu Raja Sibarani. Di hamu tulang nami raja i Raja Sitorus, partingkian on pinasahat ma tu raja i. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi hupangke hami satongkin partingkian amangboru ate. Asa marsialopas sangap jo hami di hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Jadi songon i ma tutu di hamuna anggi parhundul nami raja i Raja Siagian. Tangkas tutu di ulaonta sadari on. Anggi parhundul, ise ma hita na gabe raja panise tu raja ni amangborunta raja i Raja Manurung. Partingkian hupasahat hami tu. Jadi mauliate ma di hamuna, haha parhundul nami. Hamu ma tutu apalagi bagian tingki on tulang ni hela nami. I do tutu di suranta tingki na marhasohotan hela nami on. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di pudi, hami ma di jolo. Hamu ma parhundul nami Raja Sitorus, hulahula ni Dalimbanga. Hupasahat hami ma tu hamuna, boti ma. Mauliate ma di hamu anggi parhundul nami raja i Raja Siagian. Jadi i do tutu di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta raja i Raja Sitorus. Dos ma rohanta ate, hata na sian jabu i ma hatanta. Jadi songon i ma tutu di hamuna raja ni amangboru nami raja i Raja Manurung. Dison dipasahat hamu do tudutudu ni sipanganon. Hutangkasi hami ma amangboru, tarsongon i do partording ni on amangboru. Siboboti ma mardongan mauliate. Mauliate ma di panorion di hamu tulang nami Raja Sitorus. Alana jambar ni adopan do tulang. Pos roha ni angka hamu da tulang dohot sude hulahula, sahat do annon di parpeak ni di hamu saluhut ni raja ni tutur nami. Songon i ma pangidoan nami mardongan mauliate. Mauliate ma amangboru. Patupa hamu ma, jala sahat ma annon baen hamu tu hasahatan amangboru ate. Gabe tulang. Boru nami. Jadi di hamu amangboru nami, pature hamu ma, pasahat hamu ma songon parpeak ni Jadi di hamu raja ni tutur nami, mangido partingkian ma hami asa marsirarian hami na marhahamaranggi pinompar ni ompu nami Raja Tulang Manurung. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Di hita pinompar ni ompunta Raja Toga Manurung. Tona do tu hita Manurung sipolin-polin, sisada anak sisada boru. Di tingki on na masa on, di pinompar ni anggi doli sian Pudak, songon hata ni natua-tua mandok, di tali kulik-kulik, tarida holi-holi. Molo ahana manang anggina na gabe hasuhuton, di aha doli manang anggi doli ma na gabe panamboli. Tolu ma hita pinompar ni ompunta na gabe Manurung Siahaan, Silitonga dohot Siampudan. Partingkian on pinasahat ma tu hamu pinompar ni dahahang Silitonga dohot Siampudan na gabe mangalusi sungkun-sungkun di angka raja ni tuturna. Partingkian on pinasahat tu hamu, mardongan mauliate. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Mauliate ma di Tuhan, tarlumobi ma di hamu saluhutna na hupasangapi hami, raja ni hulahula, tulang raja ni tutur nami saluhutna. Di haradeon ni rohamu raja bolon, bope boa-boa nami marhite angka medsos, marhite holong na sian Tuhan i ro do hamu laho manuturi hami. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung, na gabe i tolu ma tutu hita na marhahamaranggi, Raja Siahaan, Silitonga dohot Siampudan. Ia pinompar ni ompu Raja Siampudan ma nuaeng songon hasuhuton. Dipasahat tu hita haha dolina. Jadi on pe dos ma rohanta, hami sian pomparan ni ompunta Raja Silitonga, sian unduk dohot sada ni roha marpangidoan tu hamu haha doli nami Raja Siahaan. Dos rohamu haha doli, hupasahat hami ma tu hamu. Hata ni hahana do hata ni anggina. Molo nunga dos roha, i ma sada ni tahina. On pe hupasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Mauliate ma, muna anggi doli nami na pasahathon hata tu hami, haha doli nami. Adong songon i alusan, Laos hamu ma jolo hami satongkin hahodolimuna, marlas ni roha ate. Mauliate. Jadi on pe di hita pomparan ni ompunta Raja Siahaan. Nunga ro pangidoan sian anggi dolinta, asa sada ma rohanta, sada tahinta mangalusi pangidoan nasida, ise ma hita na mangkatahon. Songon i ma dos ni rohanta, mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu anggi dolinami, nunga sada rohanami, sada tahinami, molo tung gabe na mangkatahon alai hata saluhut ma na saut, hita na mardongan tubu. Mauliate ma. Mauliate dipasahat rohanami tu Tuhanta. Tarlumobi di hamu raja ni tulangnami dohot hulahulanami, nang saluhut ma hamu rajanami parsangapi hami, pandoki hami. Di boaboanami tu saluhut hamu na parsangapi hami, pintor hiras do ro langkamuna sahat tu inganan on di bagasan dame dohot sonang. Na marbosir ma i rajanami, naung jumolo sada ama na tuatua sian tongatonganami, guling ari dijou Tuhanta. Hombar tusi ma rajanami, baen na diontong hamu saluhut na parsangapi hami. Raja ni hulahulanami, tarlumobi ma raja ni tulangnami. Asa tung uli denggan di ari marsogot, tek paborhatonta na tuatua on, na tuatuanami on, tu inganan pasitongkinami. Mangido panuturion ma hami rajanami. Alai andor so manuturi raja i, asa on dasor ni raja i andor manuturi hami, jolo marpangidoan ma hami rajanami, asa jolo husahahon hami ma jolo jujur ngolu ni damang naung jumolo on. Songon i ma pangidoannami rajanami, sidok boti ma hami. Jadi mauliate ma amangboru, andorang so dijahahon hamu songon jujur ni amangborunami naung parjolo di alam Tuhan i. Parjolo tama do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, di asi dohot holong ni rohana tutu di hita saluhutna, dilehon hita marhahipason, boi padompak bohi, i ma di pogu ni alamanmuna amangboru. Amangboru, tangkas do tutu di naung marsipanganon hita nangkin amangboru, mangan indahan na las, minum aek sitiotio. Amangboru, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi. Sipasindak panaili ma i antong amangboru, jala sipaneang holiholi. Asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hami saluhutna horong ni hulahulamuna manganhon, lam tu bandana ma di hamu amangborunami. Emma tutu. Tangkas do i tutu amangboru. Dihatahon amangborungku, songon na manjahahon jujur ni ngolu ni amangborunami naung parjolo di alam Tuhanta. Asa tung tangkas tuturannami tutu amangboru. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Boti ma amangboru. Mauliate ma rajanami, jadi on pe partingkian on pangke hami ma di rajanami. Na uli amangboru. Jadi di hamu paido suhutnami. Asa tung tangkas panuturion on jaloonta sian raja ni hulahulanta dohot tulangta. Jahahon damang ma jujur ngolu ni amanta naung jumolo on. Amang raja, baen soripada, asa ma jolo jahahon hami songon jujur ngolu ni bapatua, Ompu Buana Manurung, mangalap boru ni tulangnami, natuanami, boru Siagian, ninna. Ia ompungnami sian Lumban Pinanga, jala goar ni ompungnami Ompung Pasalan Manurung, marboru Duduk Saribu. Jala di basa-basa on, Amanta Debata do opat anak ni ompungnami on. Na parjolo Ompu Malimping Manurung, na paduahon Ompu Sabarluk Manurung, na patoluhon Ompu Simanohan Manoban Manurung, na paopathon Ompu Panggugus Manurung marboru Batubara. Ia hami i ma sian pomparan ni Panggugus Manurung na maranak boru ni ompung i, boru Batubara. Jala di basa-basa on Amanta Debata do dua anak ni ompungnami on. Na parjolo i ma Ompu Simorlan Manurung, na mangalap boru ni tulangnami, ompungnami boru Sitorus. Na paduahon Ompu Marlatang Manurung, marboru Sitorus. Ia ama na tapadok-padok saonari, na pinompar ni Ompu Marlan Manurung. Na mangalap boru ni tulang nami, boru Sitorus, dari bahasa-bahasa Amanta Debata do, lima anak dohot lima boru, i ma Ompu Buana Manurung marboru Siagian, i ma na tapadop-adop on, patua on. Dua, Pangaloan Manurung, tolu, Ompu Ojak Manurung mangalap boru Sitorus, opat, Ama ni Maju Manurung mangalap boru Sibuea, lima, Maringan Manurung marboru Kalimantan. Jala boru nami nomor onom, Cangkangan, marhamulian ma tu amangboru, anak ni amangboru nami marga Sitorus. Marpapituhon, boru nomor dua, na marhamulian tu amangboru nami marga Sirait. Nomor tolu, marhamulian ma tu marga Gultom. Nomor opat, amangboru nami marga Sianturi. Nomor 10, namboru nami nomor lima, na marhamulian tu amangboru nami marga Hasibuan. Ia namboru nami na lima on, gabe do marboru. Ia ama nami, Ompu Buana Manurung, i ma na bostak saonari di jolonta. Tubu ma tanggal 6 bulan 2 taon 1930. Jala marumur ma 94 taon. Jala na marhosoran tu boru ni tulang nami, ompung nami, boru Siagian, na pinatubuan ni boru Sitorus. Jadi tulang rorobot ma Sitorus. Jala na tanggal 7 taon 1998, ia inang tua nami boru Siagian nunga parjolo marjumolo. Jala dibasabasahon Amanta Debata do, sirsir maranak, sirsir marboru, bapatua nami on, Ompu Buana Manurung, dohot pitu anak, dohot lima boru. Sada, Morlan Manurung na hinan, na mangalap boru tulang nami boru Hutapea, dibasabasahon Amanta Debata do dua anak, dohot dua boru. Ia bahen on ma jolma ni ngolu. Boru Siangkangan nunga marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Situmorang. Nomor dua, Doktorandus Mardin Manurung na hinan, mangalap boru ni tulang nami boru Simanjuntak na hinan. Dibasabasahon Amanta Debata do, ia amang nami on, tolu dakdanak, tolu baoa dohot sada boru. Anak nami na margoar Raja Manurung, marhasohotan ma tu boru ni raja i boru Sibarani. Jala dibasabasahon Amanta Debata ma sada boru, i ma songon nini ni Ompu Buana Manurung. Abang nami, angkang nami, marngolu, di parjolo anak dohot parumaen na tuatua nami, Ompu Buana on. Nomor tolu, Mansur Manurung mangalap boru ni tulang, boru Ginting. Dibasabasahon Amanta Debata dua anak baoa. Nomor opat, Toni Manurung, mangalap boru ni raja i boru Marpaung. Mangido hami tu hamu raja nami, ia tu abang nami on ndang dope dibasabasahon Tuhan anggo dakdanak on. Nomor lima, Junaidi Manurung, na mangalap boru ni raja i boru Manalu, dibasabasahon Amanta Debata tu nasida sada anak dohot dua boru. Nomor onom, Abednego Manurung, mangalap boru ni raja i boru Sinurat, dibasabasahon Amanta Debata ma tu nasida dua anak baoa. Philip Manurung, mangalap boru ni raja i boru Siagian, dibasabasahon Amanta Debata do tu nasida sada anak. Ia iboto nami, Murni boru Manurung, na marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Sianturi, dibasabasahon Amanta Debata opat anak dohot opat boru. Anak ni lae nami Sianturi na margoar Roman ma Sianturi, marhamulian ma tu marga Batubara, dibasabasahon Amanta Debata tolu dakdanak di nasida. Anak ni lae nami, amang bere nami Sianturi, nami Sianturi, margoar Anda Sianturi, mangalap boru ni raja i boru Manalu, dibasabasahon Amanta Debata do tolu dakdanak di nasida. Na margoar Ando Sianturi, anak na patoluhon, mangalap boru Simamora, dibasabasahon Amanta Debata do sada dakdanak. Boru ni lae nami Sianturi margoar si Susanti boru Sianturi, marhamulian tu marga Sitompul, dibasabasahon Amanta Debata ma di nasida sada dakdanak. Sia, Herlina boru Manurung, na marhamulian tu anak ni amangboru nami marga Tambunan, dibasabasahon Amanta ma di nasida tolu dakdanak, anak dohot sada boru. Anak ni lae nami margoar si Beni Tambunan, mangalap boru Simangunsong, dibasabasahon Amanta Debata di nasida dua dakdanak. anak ni helanami Tambunan na margoar Jendi Tambunan, mangalap boru Sianturi. Dipasabasa di nasida sada anak. Hendrik Tambunan mangalap boru Simamora, dipasabasa Amanta Debata di nasida sada anak. Boru nami Tambunan on, sardisi boru Tambunan, na marhamulian tu marga Silaban. 10, Mendi boru Manurung, marhamulian tu anak ni amangboru nami, marga Manihuruk, dipasabasa Amanta Debata di nasida tolu anak dohot sada boru. Anak ni helanami Manihuruk, na margoar Jerry Arnold Manihuruk, marboru Sihombing, dipasabasa Amanta Debata di nasida tolu anak. Noktu Manihuruk, mangalap boru Limbong, dipasabasa di nasida sada anak. Irfan Manihuruk, mangalap boru Limbong. Ndang dope dipasabasa nasida dakdanak. Boru nami Manihuruk margoar Sika boru Manihuruk, na marhamulian tu marga Batubara. Dipasabasa nasida dakdanak. Tolu anak. Risma boru Manurung, marhamulian tu anak ni amangboru nami, marga Sihombing, dakdanak di nasida sada boru. 12, Pandita Afrida boru Manurung, marhamulian tu anak ni amangboru nami, marga Sianturi. Di nasida dua anak, jala boru nami Pandita Afrida nunga parjolo marboru, songon na lae nami on. Nomor 13, iboto nami Kristina boru Manurung, ndang marhamulian dope, masiampudan ni papatua on. Sude ma pinompar ni Ompu Buana Manurung, godangna 97 halak, i ma anak boru pahompu dohot ni nangkon on. Nah, di tanggal 29 Agustus 2024, dalan parsahiton bapa nami on, marlumolu ma di Pangandaran. Jala sonari ma nami ma na martonggo raja on. Amang raja, inang soripada, ia damang on taruhon nama on tu huta, tu Lumban Pinanga, songon inganan parpudi nasida. Songon i ma na boi pasahat hami, molo hurang lobi parjolo hami mangido maaf. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna parjolo nami na manjahahon pajujur, patorangkon jujur bulu ni damang, nang postang bangkena di dongan ni mangajana. Songon i ma amang raja, ia jujur bulu ni damang on, helamuna ma berengon tulang. Disahathon Tuhanta do tu damang on pasupasu hatoropon i, nang hagabeon i, ganjang ni umur pe marhite ni angka da tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hamu angka tulang nami. Hombar tusi ma raja nami. Ia damang on nunga marnini marnono. 13 ma anak dohot boru. Pitu anak nunga marhasohotan saluhutna. Boru na onom i nunga marhasohotan lima iboto nami. Alai anggo iboto nami siampudan si Kristina, ndang dope tutu marhasohotan, sai asi ma roha ni Tuhanta, marhite tangiangmuna tu angka na mangihut, dapot sidongkap tondi ni pahompumuna i, beberemuna i. Jala nunga marumur 47 taon. Jadi songon i ma pangidoan nami molo tung sian hamu saluhut parsangapi hami, raja ni hulahula nami dohot tulang nami, ia rumang ni ulaon naeng siulahononta tu ari na mangihut. Molo tung pe ahu halakna saluhut donggina sahit i raja nami, ba boha ma bahenon anggo dilean nami tu hamu saluhut parsangapi hami, raja ni hulahula nami, tarlumobi di hamu na tulang nami. Judul ni ulaonta ma di ari marsogot raja nami, saur matua ma, i ma parjolo dilean nami raja nami, sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru nami, raja i Raja Manurung. Di naung tangkas ma tutu hutangitangi hami nangkin songon jujur ngolu ni amangboru nami naung dialap Tuhanta. Tangkas do tutu amangboru, Titir do maranak, titir do nang marboru. Sahat do tutu marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Sahat do muse di pangkapasupasu i. Sahat do marnini, sahat do nang marnono. Jala di angka pangidoanmuna amangboru tu hami horong ni hulahulamuna, songon konsepmuna di ulaonta marsogot ulaon saur matua. Amangboru, sian hami horong ni hulahula saluhutna dohot tulang, hupangke hami jo partingkian amangboru. Asa tung marsiala parsangap hami sian horong ni hulahula dohot tulang. Hupangke hami partingkian amangboru. Gabe tulang. Jadi songon i ma tutu di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Di pangidoan ni amangborunta raja i Raja Manurung, tangkas tutu di ulaon marsogot, i ma na laho paborhathon amangborunta naung parjolo dialap Tuhan, Ompung Buana Manurung. Dipangidohon amangborunta ulaon, ulaon saur matua. Parjolo hupasahat hami ma jolo tu hamuna anggi parhundul nami raja i Raja Siagian. Botima. Mauliate ma di hamuna, haha parhundul nami na pasahathon tu hami angka parhundulna Siagian. Jadi ma tutu di hamuna raja nang boru nami, di na rap hita tutu rap begesa songon jujur ngolu ni amangboru nami naung taparuhut na berhasil tingki on. Mauliate ma di Tuhanta, dilehon Tuhanta do di amangboru nami on siganjang umur, jala sitorop pinompar. Tirtir maranak, tirtir marboru, marpompu di anak, marpompu di boru. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nian amangboru, molo bere nami, sai anggiat ma tutu di tamiangta, di pudi ni ari amangboru nami on, sai hupatok ma tutu dapotan angka siorkam tondi. Jadi anggo sian hami hulahula Raja Siagian, songon dia amangboru sibalas rohamuna, las rohamuna, sipalu pinauli na denggan do hami. Jadi songon i ma sian hami hulahula Raja Siagian, pasahat hami ma tu hamu haha parhundul nami Raja Sitorus. Botima. Mauliate tulang. Mauliate ma di hamuna anggi parhundul nami raja i Raja Siagian. Tauduti ma muse tu bona tulang raja i Raja Batubara. Bona tulang raja i Batubara. Batubara. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Naung denggan ulaonta di ari sadari on, i ma ulaon saur matua. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Songon dia na uli, na denggan di rohamu, songon i do tong hami na uli na di hami. Nah, songon i ma jo, huboan sian hami Batubara, botima. Jadi molo sian tulang rorobot tong do hami. Jadi tauduti ma muse tu bona ni ari raja i Raja Dolok Saribu. Raja Dolok Saribu. Mauliate ma di Tuhanta. Jadi molo sian hami songon bona ni ari, gabe hamu songon pangidoan nasida saur matua inna. Gabe ma jala horas, songon i ma sian hami, mauliate. Mauliate. Jadi soak ma muse tu hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Sitorus. Jadi tauduti ma muse tu raja i Raja Sibuea. Raja Sibuea. Gabe jala horas. Gabe jala horas. Tauduti ma muse tu hulahula anak manjae, raja i Raja Hutapea. Gabe jala horas. Raja i Raja Simanjuntak. Simanjuntak. Gabe jala horas. Raja i Raja Ginting. Gabe jala horas. Jadi nga dipasahat tu ahu, sitolopi pinauli do nasida raja i Raja Ginting. Tauduti ma muse raja i Raja Marpaung. Mauliate ma di Tuhanta. I do tutu molo pangidoan ni amangborunta Raja Manurung, sesuai do songon jujur ngolu naung jinahon nasida. Ia natuatua on, na taparibari on, na marumur 94 taon. Jala nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, sahat na marnini, sahat na marnono. Jadi molo sian hami hulahula, anak manjae Raja Marpaung, ba sitolopi na uli na denggan ma hami, ate. Songon dia pangidoan ni amangboru Raja Manurung, songon i ma taolophon. Di ma. Mauliate di raja i Raja Marpaung. Tauduti muse tu raja i Raja Manalu. Jadi gabe jala horas ate di hamu raja ni amangborunami Manurung. Nunga tung tangkas hupeihutihut hami, hubege hami nangkining songon jujur ngolu ni amangboru naung parjolo mangguling ari on. Jadi molo sian hami hulahula anak manjae ate, manolopi na uli na denggan ma hami, gabe jala horas. Mauliate di hamu Raja Manalu. Tauduti muse raja i Raja Sinurat. Raja Sinurat. Raja Sinurat. Sitolopi na uli ma raja. Tauduti ma muse tu raja i Raja Siagian. Tauduti ma muse tu raja i Raja Sibarani. Hulahula parsiat pahompu. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma tutu di hamuna raja ni amangborunami, raja i Raja Manurung. Di pangidoanmuna tutu amangboru, i ma di ulaonta marsogot di na laho paborhathon amangborunami naung parjolo dialap Tuhan. Di pangidoanmuna i amangboru ulaon saur matua sian hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Hugabehon hami ma i amangboru. Siboboti ma mardongan mauliate. Jadi songon i ma amangboru, tarsongon dia ma konsepmuna di ari marsogot? Partingkian hupasahat hami tu hamu, boti ma. Mauliate marambok pusu dipasahat rohanami tu hamu saluhutna parsangapi hami. Raja ni hulahulanami dohot tulangnami, tung apala uli jala denggan do diolophon hamuna pangidoannami. Tung mansai las rohanami rajanami. Ia taringot tu konsep na naeng siulahononta tu ari marsogot tulang, na parjolo molo tung hape parjolo mangkatahon na dijoloi holong ma hita ate tulang ate. Na uli amang. Mauliate ma didok rohanami nian. Parjolo ma jaloonnami hamuna tulangnami raja i Raja Sitorus laho pasahathon saput asa manaputi na uli, manaputi na denggan marhite tanggung ni angka datulang tu angka pomparan ni damang on tu angka siminikmuna ate tulang ate. Songon i ma ilelennami tulang. Jadi mauliate ma tutu di hamuna raja ni amangborunami, di naung tangkas ma tutu mangido tu hami tulangmuna raja i Raja Sitorus songon saput tu berenami Ompung Buana Manurung. Jadi tangkas do tutu molo di ulaonta sadari on, hami ma tutu na gabe manaputi berenami. Jadi hugabehon hami ma i amangboru, siboboti ma amangboru. Mauliate ma rajanami. Udut tusi tu pasahat saput ma tu hamu angka datulang. Jaloonnami ma hulahulanami raja i Raja Siagian. Jala songon i ma annon selanjutna tu angka na tu raja ni tutunami na mangihut. Songon i ma didok rohanami tulang. Mauliate ma. Jadi songon i ma tutu amangboru, di naung tangkas nangkin tutu hugabehon hami ulos saput, laos tauduti ma nian muse amangboru songon angka ulos horong tu pinompar ni amangborunami naung dialap Tuhan Ompung Buana Manurung. Amangboru, tangkas do nangkin Dohot di jujur ngolu ni amangboru nami Sitorus Pinompar. Amangboru nami titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Ia songon ulos holong sian hami amangboru, songon sian tulang. 20 bulung ma pasahaton nami amangboru, i ma dohot saput 20. 20 bulung ate tulang. Na uli amangboru. Jadi molo sian hami, tung las roha nami disi ale tulang. Marsantabi au tu hamu angka da tulang. Ala hamuna do tong tulang nami, tulang rorobot. Bea tulang. Sauduran do hamuna tulang. Jadi mauliate ma di hamuna amangboru nami raja i Raja Manurung. Tangkas do tutu di tona ni da ompung nami raja i Raja Sitorus. Sada do hami anggo pinompar ni ompung i raja i Raja Sitorus. Molo sian tulang nangkin na huhatahon, 20 ma amangboru sipasahaton nami. Molo sian tulang rorobot annon amangboru. Nian ala adong do dison anggi parhundul nami. Jolo mangido sangap ma jo hami tu anggi parhundul da, tung mungkin langkon nami sian hulahula. Boha di hamu anggi parhundul nami? Nangkok ma jolo tu tulang rorobot tu alusi hata ni amangborunta. Na uli gabe jala horas. Jadi mauliate ma tutu di hamu amangboru nami raja i Raja Manurung. Hami ma tutu songon tulang dohot tulang rorobot. Jadi molo sian tulang rorobot, onom bulung ma pasahaton nami amangboru. Jadi hupasadahon hami ma 26 bulung ma sian hami. Taringot di angka hasahatan na amangboru. Tangkas do annon pasahaton nami jala hamu ma mangaturhon annon di ari marsogot. 26 bulung amangboru. Siboboti mardongan mauliate. Gabe jala horas raja nami, nga tung uli roha nami disi. Mauliate ma, malambok pusu pasahat hami tu hamuna tulang nami raja i Raja Sitorus. Jadi mauliate ma amangboru, tauduti ma muse, pinasahat hami ma muse tu hamuna anggi parhundul nami raja i Raja Siagian. Mauliate ma di hamuna, haha parhundul nami, pasahathon tu hami anggi parhundul nami. Alai haha parhundul nami, songon i amangboru nami, jam piga ma togu-togu hami hulahula dohot tulang amangboru waktuna. Partingkian raja nami, mauliate ma tulang. Jadi parjolo hami marsantabi tulang, ala di ari marsogot ari Minggu. Jadi ra godang do ra angka na naeng mangadopi ulaon on, jolo margareja jolo, baru pe sahat tuson. Jadi i ma pertimbangan di hami tulang. Asa jolo margareja be angka na margareja, simpul i ma annon asa ro tuson mangulahon ulaon na tahatai. Jadi rencanahon hami, molo tung agak mundur pe waktuna ala ni situasi songon i ma nangkin, rencanahon hami jam 12 ma jaloon nami hamu saluhutna raja ni hulahula dohot tulang nami, alai parjolo ma tulang nami raja i Raja Sitorus. Songon i ma raja nami, mauliate ma. Na uli amangboru. Jadi molo sian hami hulahula Raja Siagian, ala songon i hami ba sian Jakarta, hamu na patuntashon, sadia molo songon sipasahaton ate, pasahat hami ma tong. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di hita saluhutna. Jadi molo ulos sian hami hulahula, 15 ma, tamba sada ulos ala adong iboto nami sada tu halak Australia, jala nunga dirajahon na masa i gabe marga Manurung, jala amangboru do na gabe paranak. Jadi martelepon do ibotongku sian Australia nangkin, pasahat ibotongku ma na boi pasahatonmu hombar tu adat na masa di Bandung inna. Jadi hupasahat hami ma sada sian ibotongku sian Australia, gabe 16 ma sian hami Raja Siagian ulos. Jala hasahatanna pitu ma i tu anak ni amangboru nami on. Sada tu boru i ma si Manihuruk, sada tu boru i ma si Tambunan, sada tu boru i ma Sianturi, sada tu boru na so marhamulian dope na asa taboan gomos ni tangiangta, asa hatop marhasohotan iboto nami. Na selanjutna sada ma tu pahompu sian anak, sada tu pahompu sian boru, sada ma tu nini, sada tu nono. Jala total sude 16 ma sian hami amangboru. Mauliate amangboru. Mauli raja nami, tung malambok pusu hami disi. Las ma roha nami raja nami manjangkon angka tangiangmuna i. Didok boti ma hami tulang. Jadi, tabuti ma muse tu bona tulang raja i, Raja Batubara. Gabe ma jala horas amangboru. Ditangi-tangi do nangkaning. Molo sian hami bona tulang, 17 ma. Rade do hami pasahathon i amangboru. Ala tu palompar do hubereng tu amangboru nami on. Ala bona tulang do hami amangboru. Songon dia di rohamu, rade do hami amangboru. Mauliate ma tulang di balga ni rohami, di balga ni holongmi tu hami angka ianakhonmon, angka pahompumon. Digomgom tondim do hami saluhutna, tarlumobi ma pinompar ni damang on, Nang Bostang, bangkena di tonga ni mangajana. Huirarahon hami di songon di holong ni rohami tulang na marianakhon i. Alai tulang molo tung sia di leleng nami, marsomba hami tulang jari sampulu, pasampulu sada simanjujung tulang. Molo tung tolu bulung pe pasahat hamuna ompung, nunga tung uli roha nami, sidok boti ma hami tulang. Ba na ula denggan ma amangboru, molo songon i do. Ndang i, gabe ma jala horas. Mauliate ma tulang. Jadi, sahat ma muse tu bona ni ari raja i Dolok Saribu. Mauliate ma tutu. Jadi, ai nangkaning songon tadi. Hapal do ibaen na tutu, alai ba angka na uli na denggan ma tong ma songon hatamuna i hami sipanolopi tolu ma tong sian hami sabona ni ari Dolok Saribu. Songon i ma amangboru, mauliate. Mauliate ma tulang, malambok pusu hami. Jadi, sahat ma muse tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Sitorus, horas jala gabe, raja i Raja Sibuea. Raja i Sibuea. Gabe jala horas. Raja i Raja Kalimantan, gabe jala horas. Hulahula na manjae, raja i Raja Hutapea. Raja Hutapea. Gabe jala horas. Hulahula i Raja Simanjuntak, hulahula anak manjae Raja Simanjuntak. Gabe jala horas. Hulahula Raja Ginting. Jadi, molo sian Raja Ginting, dua. Dua. Hulahula raja i, anak manjae raja i Raja Marpaung. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Ala tangkas binege nangkin jujur boru ni amanta na tapadopadopa on. Ia boru nami dohot hela nami ndang dililiti andorna dope sahat tu sadari on. Jadi molo songon ulos-ulos sian hami, sada ma sian hami tu boru nami ate, tu hela nami. Ba na uli ma aturanna, sude do ulosan nami, alai ba songon i dope hora ahana ate. Jadi sada ma sian hami, mauliate ma. Mauliate di raja i Raja Marpaung. Raja Manalu. Santabi, Raja Manalu. Nah, jadi mauliate di hamu raja ni amangboru nami. Hami ala hulahula anak manjae. Jadi molo pangidoan nami raja ni amangboru, tolu ma sian hami. Sada ma tu lae iboto nami, sada tu pahompu nami boru, sada tu pahompu nami baoa. Songon i ma pangidoan nami, mauliate. Mauliate ma tulang, nunga tung uli jala las rohami marsogot manjangkon i. Sidok boti ma hami tulang. Tu Raja Sinurat. Horas. Molo sian hami amang, sian Sinurat, sada ma ulos sian hami. Mauliate ma. Mauliate ma tulang, las rohanami. Jadi santabi jolo, molo tung songon i do angka pangkataion, pahudali ninna tu pagupagu tarugi, mardadik taulahi na hurang tapauli. Marpangidoan hami tulang, hulahula nami raja Sinurat, molo sian pangidoan nami tulang, dua bulung ma tulang. Na uli amang, disiaphon hami pe dua. Mauliate ma, lam pusu hami tulang. Tauditi ma muse tu Raja Siagian. Jadi tu Raja Sibarani, gabe jala horas. Jadi mauliate ma tutu di hamuna raja ni amangboru nami. Di naung tangkas tutu amangboru, huhatahon hami saluhutna sian horong ni hulahula dohot tulang, di angka na laho pasahathon ulos holong di ari marsogot amangboru. Na manangkasi ma hami amangboru. Jam piga ma tomutomuonmuna hami horong ni hulahula dohot tulang saluhutna hami. Partingkian hupasahat hami tu amangboru. Mauliate ma tulang, naung dituturtuturi hamu hami nangkin taringot di naeng siulahononta tu ari marsogot. Ia anggo taringot di partingkian, songon naung pinajolo nangkin patorangkon raja nami, ala ari Minggu marsogot. Jala torop do ra angka hita na padupaduhon jolo margareja. Jala tangkas huboto hami angka hamuna tulang nami Raja Sitorus. Jadi marhite i ma ditontonhon hami, jala molo sian pangidoan nami, mulaanta ma ulaon, parjolo ma jangkon nami, jaloon nami, tulang nami Raja Sitorus, mangihut ma muse di na tangkas raja ni tutur nami na asing, parjolo Siagian dohot na asing. Jam 12 teng. Tarsongon i ma pangidoan nami. Jadi mauliate ma tutu di hamuna raja ni amangboru nami. Jadi songon i ma tutu di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. I ma songon panomunomuon di hita horong ni hulahula dohot tulang, jam 12 teng do amangboru, jam 12 teng ma tomutomuonna hita horong ni tulang dohot saluhutna horong ni hulahula. Jadi hita gabehon ma. Jadi mauliate ma amangboru, hugabehon hami ma tutu di panomunomuna tu hami jam 2 teng. Jadi tauduti ma muse amangboru. Jala tangkas do tutu huida hami di ulaonta saur matua. Taringot di panomunomuna tu hami amangboru. Tarsongon dia do panomunomuna tu hami? Gondang sabangunan do amangboru manang musik Jepang do? Ala tangkas do di ulaonta marsogot ulaon saur matua. Tangkas ma hatahon hamu amangboru, asa hutariashon hami tu horong ni hulahula dohot tulang. Boti ma amangboru. Mauliate ma tulang di panuturion nang pangajarionmi. Ia anggo taringot tu pangomoon tu hamu raja, saluhut raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Rade do dibahen bona suhut nami gondang sabangunan raja nami. Gabe jala. Ima las roha ni raja i. Tapaduahon raja nami, taringot tu boanna, boan ni damang on, lombu sitio ma raja nami. Lombu sitio. Jala ia anggo rumang ni parjambaron i, tarhira saparadaton do ra hita marumumna. Songon na songon do di Bandung on ma rupani, molo na marhodong ima tu tulang nami raja i, Raja Sitorus. Tu hulahula nami raja i, Raja Siagian. Na so marhodong ma, alai sisada jambar do hamuna na juju i tingki parsahorong ni damang on. Alai na marhodong ma tu tulang nami Raja Sitorus, na so marhodong ma tu hulahula nami raja i, Raja Siagian. Tu bona tulang nami, somba-somba na gok. Suang songon i ma tu saluhut raja ni hulahula nami. Tu tulang rorobot nami, tu bona tulang nami, tu bona ni ari nang di hulahula na marhahamaranggi. Hulahula sian pahompu nami, somba-somba na gok ma pasahaton nami tu hamu saluhutna. Songon i ma raja nami konsep nami. Jadi, mauliate ma tutu amangboru, di naung tangkas ma tutu dihatahon amangboru nami, ima songon panomu-nomuon tu hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang, gondang sabangunan ma tutu amangboru. Jala tangkas tutu dihatahon amangborungku, songon boan ni amangboru nami naung parjolo dialap Tuhan, lombu sitio amangboru. Taringot tu parjambaron naung dihatahon amangborungku tu hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Molo hami amangboru, songon dia na masa di hutamu, i do nang siihuthonon nami. Siboboti ma amangboru mardongan mauliate. Mauliate ma tulang, tung malah pupus do pangkalelan nami gellengmuna on, ala tung uli jala lambok do mangalusi angka saluhut hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Jadi na manguluti raja nami, ba, dung jalo hami ma hamu raja ni tulang nami marsogot. Laos jambar mangihut ma ate tulang ate. Songon i ma saluhut tu raja ni hulahula nami dohot saluhut ma hamu raja nami marsangapi hami. Jambar mangihut ma pasahaton nami tu hamuna. Sidoboti ma hami tulang. Ima ilele nami tulang. Mauliate ma tutu amangboru, di naung tangkas tutu saluhutna di angka pangkatanta, jala tangkas tutu tu amangboru. Di naung hita taruhon tutu amangboru tu inganan parsatongkinan i, boha amangboru, patangkokhononmuna do hami tu tonga ni bagasmu amangboru? Siboboti mardongan mauliate. Mauliate ma raja nami. Taringot tu sidung dia ma rupani raja nami. Jadi molo pangidoan nami raja nami, ba ulaon sadari andorang so borhat tu tataruhon na tuatua on tu bona pasogit, pasimpulon nami ma, pasidungon nami ma sude angka adat ni natuatua on tu hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami. Molo pangidoan nami, ba disi ma adopan nami hamu raja nami saluhutna, disi ma adopan nami, sidoboti ma hami tulang.